Talofa lava o Talafou. Ua maea le feiloaiga a le Palemia o Ausetalia ma le Premier o Saina, lea ua faailoa ai e Albanese, o le mafutaga i le va o atunuu e lua ua toe faafouina ma faamalosia. Ua sainia ai ni maliega se lima i le va o atunuu e lua i lea feiloaiga, maliega e faatatau i fefaatauaiga, o aoaoga, tamaoaiga, suiga o le tau, ma fesootaiga tau aganuu. Fai mai Albanese sa ia laga i le la talanoaga ma Li Xiang, mataupu e faatatau i le Pasefika, ma isi mataupu tau aiatatau aemaise nisi tagata Ausetalia o lo o i ai aafiaga i le Tulafono i le atunuu o Saina. Fai mai le Palemia e moni e i ai mataupu e eseese ai finagalo faaalia, ae taua le faailoa o ia lagona ma soalaupule ai. O le a asia e taitai e toalua le faaitu o Perth, a o le i toe taliu le faigamalaga a le Premier i lona atunuu. Pe a ma le 30 tausaga o se alii o lo o manua tigaina o lo o i le falemai, ma le isi alii o lo o tausailia e leoleo, masalomia faaoolima i le tagata lea i Northern Sydney. O le nofoaga na tupu ai le faalavelave i Hunters Hill i le vaiaso nei, na maua atu i ai le tagata lea ma manuaga tuga i lona ulu. Togafitia e paramedics lea tagata ma ave atu ai i le falemai Royal North Shore, e talitonuina e fua i lipoti a le Nine News, o se vevesi na tupu i le va o alii e toalua, a o lo o fia faamautinoa lea tulaga e leoleo. O lo o fia maua e leoleo nisi e silafia ni faamatalaga i le mataupu lenei ina ia fesootai ane. O le tele o vaega o Ausetalia o le a faalogoina le matua'i malulu o taeao amata mai lava i le taeao ananafi ma ua fetauaina e faaauau ai pea i lenei vaiaso atoa. O le cold snap e pei ona faaigoa ai le faa-Peretania, ua lapataia e matele ina aafia ai le itu i sasae ma saute i sasae o Ausetalia, pei ona faailoa mai e le Weather Zone. O faaitu o lo o maitauina e faatetele ai aafiaga o le malulu e aofia ai Canberra, lea e fai mai e negative 3.8 pe 3.8 tikeri, ma Thredbo ua oo atu i le negative 3.6 tikeri, ia po o le 3.6, negative 3.6 tikeri, o lona uiga o le matua'i malulu lava. Ua faamatuu mai e leoleo isi ata mai le CCTV a o faaauau pea la latou suesuega i le faalavelave na oso faia ai se tagata kiliva pizza i le itu i saute o le Setete o Niu Sauelese i Ausetalia nei. Fai mai po o le afa o le 8 i le po le aso 22 o Aperila o le tausaga nei lava, na oso faia ai lea tagata ni alii se toalua i le faaitu o Coolrings i Wagga Wagga. Ma o se tasi o le au gaoi na agai atu ma se fana. Na o la gaoia pizza se lua mai le kiliva pizza ma tamomoe ese agai atu i Etney Street i lea lava faaitu, ae le i faamanualia le kiliva pizza. A o le aso la ua faamatuu mai ai e leoleo ata o le toalua lea, latou te talitonu o le a fesoasoani tele i le sailiga o i laua ia. Fai mai o ni alii papalagi. Ma le tala mulimuli, o se tala fiafia mo i latou e umia tusi folau Ausetalia. Ua faailoa i se lipoti lata mai i le aso e le o toe mamao ona mafai lea ona o latou asia Saina e aunoa ma se visa mo le oo atu i le 15 aso mo ni mafuaaga tau pisinisi pe mo ni tafaoga foi. O le gaoioiga lenei e pei ona lipotia e le 7 News, na folafola e le Premier o Li Xiang i Canberra i le la feiloaiga i le aso ananafi ma le Palemia o Albanese. Lona uiga la, o le a faasaoina mai ai foi ma se vaegatupe pe $110 Ausetalia a le tagata Ausetalia e masani ona talosaga ai mo se visa e faimalaga ai i Saina. Ua faafetaia foi la e le Palemia lea gaoioiga a Saina ma o Xiang, le taitai lona lua i lona atunuu ua faimalaga mai i Ausetalia nei mo sana malaga asiasi. Ia ua tuuina mai ai foi ma ni lapataiga mai malu o le Malo po o leoleo ma le vaega o le puipuiga i tagata ina ia faapea foi ona mataituina le suiga i le tau ma faaeteete ia ma malu puipuia le soifua mai ni faamai e ono aafia ai aemaise le pepesi foi o le flu. Tala ia le Radio Samoa ua lau faafofoga mai i lenei aso Lua, toe feiloai foi i le taimi faapenei a taeao i se isi faaopoopoga. Manuia galuega o feagai ai, faasoifua ia.